Ya software hku hpe computer kaw bang dat sai. Ya mung daw ndai ni gaw zip file re, ndai zip file de gyit da hkwi lahkawng hte re. Dai majaw ndai ni ndai ntsa na zip file langai mi hpe run na matu right click dip na me, ndai extract file nga hpe dip na, extract file nga hpe dip dat sai. Dan jang e nang kaw e shi, anhte run na file gaw C kaw tawn na ni, D kaw tawn na ni nga shi san na. Anhte ni gaw lata la u nga shi tsun na, anhte ni nang kaw e C kaw bang na, C kaw a tawn sa na amying, dan jang gaw OK dip dat sa na. Dan jang yes. Ndai gaw anhte ni, ndai hkwi kaw na file size kaba de hpe zip file run ai ladat re ai. Ya zip file run gaw nga grai na hkra la ra ai. Ndai software mying gaw Panacea Studio 21 Unlimited re ai. You have your audio mixer. So if you click on that, it'll open up the audio mixer, and you can change the volume for each track. If you have audio in a track, let me see if I can find some over here with audio, some with my big mouth speaking, something like that. I think this will work. So if I have audio in a track, you have a green line here, which is Ya ndai bawk kaw yu ga nga yang, ndai hku hkrat wa, ndai hku hkrat wa gaw shi extract file gaw ya ngut shi ai, hkwi lahkawng re taw majaw, ndai kaw e OK jaw na, hkwi hpe bai shapraw kau sa na. OK jaw dat sai yang, hkwi hpe shapraw kau sai. Ya nambat lahkawng hkwi hpe bai bang. Ya zip file run taw ya ngut shi ai, ndai zawn re file size kaba ai ni hpe zip file galaw let hkwi kaw ai bang yang shi gaw, ya na zawn run ai nga hpe manu nang ni mu nang hpyi dan ai ga rai sai. Ya ndai kaw OK dip dat sa na. Dai yan yang, shi hte shi nambat lahkawng hkwi kaw ai bai bang da zip file gaw, shi hte shi bungli bai wa galaw hku re, myit na run da hpe bai wa matut ya na wa re. Up media under a tab and change the tab to the tab that you select. So if I were to go to media library or library media, and then I click on Yang extract, anhte zip hpe, yang anhte zip run ai ngut masai hku re ai. Local disk C gaw myit zing da majaw, local disk C gaw sa na. Sa jang e, ndai gaw e, anhte run da ai file nkaw wa bang da ai. Anhte zip file run da ai ndai kaw na e, ndai Panacea Studio Unlimited 21.1.0 x64 Snap nga ndai hpe hpaw dat na, ndai hpe hpaw dat jang e, Keygen Export, Keygen Export folder kaw shang, ndai kaw shang, ndai kaw shang na ma, HFPS21 application hpe run, ndai wa hpe run dat. Dai hpe run ngut sai, dai ngut sai nga jang, dai hpe minimize hte nap galaw da na. Dai ngut sai nga jang, 64-bit studio folder, dai 64-bit nga ndai, 64-bit folder kaw sa na. Dai ngut sai nga jang, dai studio folder kaw sa na. Dai ngut sai nga jang, dai Panacea Studio nga hpe install galaw na. Dai hpe Screen ni la. Ya na ko le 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 wa le. Screen ni la. Next tip na. Wa ai accept wa galaw la na. Next pe wa tip na. Because this is the format and resolution that I want to use when I export my, allow you to go ahead and choose from different types of assets or effects or project stuff. Duration tags, rating, all that good stuff. Ya ndai hpe, ndai finish kaw ya n dip ai sha, ndai hte naw, ndai hte naw pru rat u. Ndai hpe Message Studio Pack nga wa hpe. Ndai hpe Message Studio Pack nga wa hpe. Copy sa la na, right click dip na. Copy da na. Copy tip na. Ndai local disk C kaw sa na. Kaw sa na e. Program file kaw sa na. Ndai program file kaw shang na. Program file kaw shang na. Pamese nga kaw sa na. Daw kaw sa na. Pamese. Pamese kaw sa na. Ndai Studio 21 kaw shang na. Studio 21 kaw sa na. Program kaw bai sa na. Ndai program kaw bai sa na. Myit copy la wa hpe, Control V hte dip. Ndai replace na bai dip. Continue bai dip. Dai na awng dang sai hku re, computer kaw install galaw wa rai sa. Ya shi, shi na saw ai gaw shang sa. Dai hpe ya hpang e ga hku lang na tsun dan na.